cum'è un sole. Pà fà un sole ti ci vole i forbici è una mina, a carta arancina, una pistola à incolla, un frisgettu, una buttigliola d'incolla. Cù un bichjeru disegna chjerchji annant'à i fogli culuriti. Unu, dui, è tira avanti è tocca. Taglia i chjerchji cù i forbici. Attenti à rispittà i cuntorni è ùn ci vole micca à scurdassi di un chjerchju. Piega ogni chjerchju in lu mezu. Metti l'incolla longu à a pigatura. Appiccica ogni chjerchju à l'altru cù minuzia. Fà listessu cù un'antra seria di chjerchji. Fà una fibbia cù un frisgettu è appiccicala cù l'incolla in cima à l'ultimu chjerchju. Appiccica a siconda seria di chjerchji à quill'altra, da piattà i capi di u frisgettu. Par compie, spiega i chjerchji da fanne un bellu sole. Avà, tocca à tè!